Salom, senina ras turang i bas keleng ate Tuhan, mari dage sibengketi wari penemken Pekan Kebaktin Penatalayanen GBKP. Ope denga surati Kata Dibata ras kita ertoto. Bujur, o Tuhan, kami enggo ersikap ngaloken KataNdu. KataNdu kap kegeluhen man kami, pengasup kami makekenca, gelah terang KataNdu tangkas man karinana, terlebih-lebih i bas kami ngalaken pengajaren-pengajaren si papa. Terpuji Tuhan, reh kami i bas Kristus. Haleluya. Amin. Si jadi renungenta e me Perbahanen Rasul 20 ayat 29 seh 31, bagenda nina, "Kueteh pe maka kenca aku lawes, reh me serigala si merawa ku tengah-tengahndu, si la alang-alangen ncedaken perpulungen e. Bage pe i tengah-tengahndu nari keke me kalak si ngajar alu pengajaren si la tuhu. Atena narik kalak si enggo tek man Jesus jadi pengikutna. Perbahan si e erjaga-jagalah, dingen inget maka 3 tahun dekahna kuajari kam sekalak-sekalak suari ras berngi alu iluh mambur." Senina ras turang i bas keleng ate Tuhan, pengajaren palsu enggo lit nai nari. Maka sempat pe Adam ras Hawa ndabuh ku bas dosa erkiteken reh Iblis babana pengajaren si la payo, pengajaren si la benar, pengajaren palsu, tapi tempa-tempa tuhu. Em erbanca Adam ras Hawa pe ipedauh i bas peken Paradis nari. Jenari pengajaren si la payo ndai terus berkembang seh i bas paksa enda pe. Janah ndai enggo sioge arah Pustaka Si Badia. Uga Paulus, ya. Uga Paulus i ja i bas ia tep-tep ngajari kalak gelah tek man Jesus, je kam reh pengajaren-pengajaren si papak ngikutisa. Banci kataken, nterem kal guru-guru palsu ercian ate nandangi kesuksesen pemberitaan Injil si niberitaken Paulus i bas jamanna. I bas si e, Paulus enggo megati njumpai si bage rupana. E maka merawa ia man perpulungen Galati si alu melukah ngobah ukurna, sementara Paulus enggo kal erdarah-darah nehken pengajaren man bana. Bage pe man perpulungen Pilipi. Ya. Uga ia ngerana man serayan Tuhan si enggo ndube iajarina sada persada lebih kurang 3 tahun alu iluh mambur. E ertina pengajaren e enggo ka pripat de, enggo me ia pembekalan yang cukup handal gelah ngasup ngalaken musuh dari berbagai sisi. Adi kin militer ndai enda enggo me enda mirip-mirip pasukan khusus, bage me kira-kira. Bagenda Paulus ngerana man pertua-pertua i Epesus i bas perpisahenna. Tujunna kai? Gelah serayan Tuhan enda lebe enggo banci paguh, gelah ia kalah pepagi si banci ngajari perpulungen e gelah tuhu-tuhu handal, la lukah goyah amina pe lit pengajaren-pengajaren si papak. Situhuna jenda enggo teriken Paulus, makana pengajaren palsu e lit dua erbage. Sada darat nari, Enda situhuna lebih melukah mendeteksisa. Sabna adi labo ia anggota gereja, lain ka pengajarenna, enda lebih mudah mendeteksi. Ma biasa reh ku rumahta, ntah jumpa ja kita, bukana kitabna, turikenna kata Dibata nina, tapi enda situhuna, buen nge mbabai kita papa. Tapi si peduaken nina Paulus i jenda, e me i tengah-tengahndu nari, ya. I tengah-tengah perpulungen nari, keke me pengajar alu pengajaren si la tuhu. Endam si agak sulit mendeteksisa adi kita kurang memahami kebenaran kata Dibata. Adi temanndu kapndu ia, ia nge temanta, ras me kita terus, ya, hidup bersama suka dan duka, topang menopang, ia me temanta tawa ras tangis. Artina, kita sada komunitas, baik i bas gereja pe, i bas sosial, lingkungan, peradaten ras debanna. Ma labo kita curiga, nggit ka ia nampati, kai keperlunta lapis pindo enggo ka berekenna. Tapi kepeken la siangka, di balik si e kerinana, lit kepeken udang di balik batu. Lit kepeken rencanana, lit bas ia skenario, ya. Si enggo rancangna ndekah-ndekah maka la banci bagi bagenda. Maun-maun, lit anak-anak Tuhan la kin iangka palsu, ikutina. Deba, lit ka pe enggo metehsa kurang-kurang pas perban mehangke ia, enggo ka mbue jasana. Ah, labo ka pe atena dungna seh i bas paksana. Bene me pemahamen si benar. Endam tujunna gelah ngerintak kalak si enggo tek man Jesus jadi pengikutna. Perpulungen i bas keleng ate Tuhan. Enda kerinana tantangen man banta. Gelah nda banci min kita pe ersikap, ya, guna banci, ya, mengkonter, ya, menangkis, ya, ngalaken bage buena genduari pengajaren-pengajaren si papak. Apai ka genduari arah litna media sosial si melukah kal genduari ndatken informasi kerna kai pe. Apai ka kerna keagamaan genduari, ya, cukup ramai i bas media sosial kerna pemberitaan, informasi keagamaan, termasuk pe doktrinna, ya, ras debanna, melala je debat kusir, apai ka si beluh ngerana, si mbekeng kudukna, em siakap mon si benar. Guna si man banta perpulungen Tuhan, adi ndube Paulus, ya, lit dua erbage tantangen, em secara eksternal ras internal, tapi kita genduari memang tetap nge dua erbage saja volumena, durasina banci lebih nggedang. E makana man banta kerina si memang rajin, ya, bermedia sosial, tetaplah Pustaka Si Badia sibahan palasna. Kai gia nina kerina, alu bujuk rayuna, alu cakap manisna, nawarken keselamaten, tah kai gia nina, metenget kita. Sue ntah lang ras Kata Dibata. Si paling berbahaya e me, adi kita si megi-megi, ukurta siban. Balah jaman Nabi Jeremia, lit ka nabi si menawarken berita baik, berita si mehuli, kepeken palsu. Uga Hananya erberita, kepeken palsu. Nduari enda pe, adi kinateta hanya ntabeh megi-megi, e metenget kita. So niarap pagi kita enggo giringna ku bas sada lubang si mbages, adi kita enggo ndabuh ku bas, mesera kal kita ndarat jenari. Sabap kai? Banci enggo pengaruhina pikirenta, cucina otakta, maka i bas Tabuhna siakap megi-megi, dungna kita enggo terbuai, pas bagi kera i bas sada batang kayu, je ia ngadi, reh kandu angin, jolah-jolehkenna ia, dungna tertunduh, reh pe imbang, mane tehsa taronna tunduh, adi bage, enggo fatal sipatna. Bage man banta perpulungen Tuhan, endam duari si man hindaren. Gelah banci min kita kritis, kita banci mengkritisi, gelah ola min alu angin pengajaren si menarik, si erbanca kita ina bobokkenna, ntah bas siakap megi-megi, ukurta buatna, banci kita mampa. Kata Dibata la kap kerina bagi ukurta. Kebenaren Kata Dibata song ngeligas. Mon-mon meser, mon-mon keras, mon-mon lembut, tapi e kerina guna kebenaren ras guna kegeluhenta i bas masa depan. Lit deba ntabeh kerina beritana, kerina manis desken tengguli. Angkat-angkatna kita, puji-pujikenna kita, tapi kai kedungenna meneken kita atena. Guna si man banta perpulungen Tuhan, i bas kita mengketi programta tahun si mbaru enda, endam salah sada si perlu siperhateiken gelah keberlangsungen gerejanta tetap eksis bagi ndai i bas ogenta arah Masmur 119. Kai gia nia jadi, tapi pemasmur tetap ernalem man Tuhan. Kai pe jadi, ula ragukenndu. Makana kebenaren Kata Dibata, ntah gia meser, ntah mekeras, ntah mekpek siakap, ntah ngeligas, tapi tujunna guna keselamatenta. Asangken silaloken berita, muji-muji kita, ntah bas siakap megi-megi, senang siakap, kepeken tujunna mengarahken kita gelah kita nangtang i bas kuasa Kristus nari. Dage man banta perpulungen Tuhan, ingetlah uga ndube perlebe para misionaris si berkorban guna kita. Perlu siinget kerina para martir, bage pe termasuk Paulus enda. Uga ia ndube alu iluh mambur ngajari serayan Tuhan. Tentu kita pe genduari enda erbebe nge serayan Tuhan ngajari perpulungen enda gelah banci mandiri, si ula silupaken. Siinget-ingetlah enda, siulih-ulih rukur, gelah banci min ku lebe enda kerina taktik, strategi pengajar-pengajar palsu la banci nterpa kegeluhenta. Selamat melayani, selamat guna erjuang, guna ngelawan kerina trik guru palsu. Ras kita ertoto. Bujur Tuhan, i bas keleng ateNdu, KataNdu ngaloken kami Bapa, pasu-pasuNdu, gelah jadi bekal man kami i bas ngalaken kerina pengajaren-pengajaren si la payo. Reh kami i bas Yesus. Haleluya. Amin.